Koj tuaj los npawg, koj tuaj saib kuv xwb los tau muaj dab tsi os? Npawg, kuv txhob txwm tuaj yaum koj wb mus tham hluas nkauj xwb tiag. Es koj puas khoom mas, yog koj khoom no ces wb mus xwb. Khoom kawg mas, yog koj khoom ces wb mus xwb tiag. Wb mus tim koj phauj lawm na, wb mus saib koj tus hluas nkauj hnub ib koj hais, koj npau suav pom na saib nws puas muaj tiag na. Ua li no ces koj tuaj txog no ces wb mus na, wb mus saib puas pom yom. Mus no yog ces wb mus na, maj lawm thiab lauj. Yog wb mus no ces muaj ntsis deb thiab, yog wb mus tom kev tos tsheb, tos tsheb tuaj no ces wb caij tsheb mus yom. Koj mus li cas ces kuv mus li cas xwb tiag. Ua li ntawd no ces wb mus na. Npawg, wb tuaj txog ntawm no lawm ces wb nyob ntawm no tos seb puas muaj tsheb mus yom. Muaj tsheb mus no ces wb caij tsheb mus yom, vim tias muaj ntsis deb tsawv thiab lauj. Ua li mas npawg, nyob tos seb tsheb dhau no ces wb caij tsheb mus, tsam deb li koj hais no ces tsam wb mus tsaus ntuj ho mus tsis txog thiab. Yog li ces wb mus zaum pem lub rooj no tos yom, vim tias tam sim no na ntsiag to kuj tsis muaj tsheb dhau thiab na, ces wb zaum tos ib pliag seb muaj tsheb dhau no wb mam li caij tsheb mus. Ub npawg, yuav txog thaum twg tsheb mam tuaj mas laj to lawm lauj. Tsis ntev mas npawg, ib pliag ces tsheb kawg tuaj xwb los mas, nyuam qhuav tuaj txog txawm siv ntsoov lawm na koj na. Twb tias kuv maj maj no npawg thiab tsis tau mus dua ntshe tsam wb tos tos li no tsis muaj tsheb dhau, kuv xav tias tsis tau no ces wb cia li mus tawm xwb no. Siab ntev tos na, siab ntev tos ib pliag yeej muaj tsheb dhau xwb mas. Ua li mas lam tos seb puas muaj tsheb dhau, ntshe tsam tsis muaj tsheb dhau thiab lauj. Npawg, tam sim no wb tuaj txog lawm, yog tias koj nkees no ces koj so es kuv tawm mus ua si ib pliag sab nraud kuv mam los na. Ua li mas npawg, kuv los kuj nkees lawm thiab ces koj tawm mus ncig no ces mus ncig tsuag tsuag los wb pw na, kuv pw ua ntej lawm koj mus no ces ib chim koj ho los na. Ua li ntawd kuv mus tsuag tsuag xwb. Ua cas tsaus ntuj ntsiag to li no, tsis muaj neeg li. Nyob zoo leej muam, koj nyob tsev xwb los? Kuv nyob tsev xwb os, koj tuaj mus qhov twg na leej nus? Yog kuv thiab kuv tus npawg wb tuaj so ntawm kuv phauj no, kuv lam tawm tuaj ncig ua si xwb os. Thov txim tus muam, kuv maj lawm thiab ces kuv mus lawm na. Tsis ua cas, koj mus no ces tag kis no los saib peb thiab. Ua li ntawd. Npawg, nag hmo koj mus ua si qhov twg cas koj mus ntev luaj na? Npawg, nag hmo twb kuv tawm mus ua si na, es kuv mus ntsib hluas nkauj kuv nrog hluas nkauj tham lawm xwb os. Ua tiag ntag. Ub, khuv xim tshaj li npawg, nag hmo kuv tsis nrog koj mus na. Es npawg, nag hmo koj mus ntsib tus hluas nkauj nws zoo li cas na, nws puas yog tus koj npau suav pom ntawd na? Tsis yog li npawg, kuv mus ntsib mas nws tsis yog li, tiam sis nws kuj zoo nkauj rawv thiab lauj. Cia hmo no wb ob leeg mus saib puas ntsib os. Ua li los tau mas, tab sis mus no ces kuv xav tias ces ib leeg mus ib qho no. Ua li tau kawg mas npawg, tsuas hais li ntawd xwb ces wb ib leeg mus ib qho yeej tau kawg. Nej ntawm no puas muaj neeg nyob hauv tsev lawm? Nej ntawm no puas muaj neeg nyob hauv tsev lawm? Nyob thiab los tsev. Nyob zoo, koj tuaj los leej nus? Kuv tuaj. Ua tsaug zaum. Ua tsaug. Leej nus, koj lub npe hu li cas no? Kuv lub npe hu Tswv Yim no, leej muam, koj lub npe hu li cas no? Os, zoo kawg mas, kuv lub hu Paj Tshiab no. Paj Tshiab? Yog, kuv hu Paj Tshiab no, zoo siab tau pom koj. Txiv leej muam, es koj lub npe hu li cas no? Kuv lub npe hu Paj Tshiab no. Es leej nus, leej nus, leej nus a. Muaj dab tsi os? Ub, me tub, koj tuaj los? Kuv tuaj yawm txiv. Me ntxhais, koj nrog tus me tub no tham es kuv mus hauj lwm lawm na. Ua li kuv txiv, mus ib chim koj ho los. Thov txim tus me tswv yim, es nej yuav tuaj mus lawm qhov twg? Wb lam tuaj ncig ua si xwb os. Li ntawd los? Yog mas. Ub, npawg tswv yim, tag kis no koj sawv ntxov mus dab tsi lawm? Twb yog kuv mus ncig zos lawm xwb os npawg. Nrog koj tuaj thawj thawj zaug no twb tsis paub mus twg, kuv niaj hnub nyob tsev xwb as, cas tag kis mus koj tsis yaum kuv mas? Ub, thov txim thiab npawg, twb tag kis no koj hais tias wb mus ces nyias mus nyias no, kuv cia li mus kuv lawm xwb es koj tsis tau mus los? Kuv mus kawg mas, tiam sis kuv mus tawm rooj tod me ntsis xwb, mus tod twb tsis muaj dab tsi ne, twb tsis muaj neeg ne, ces kuv cia li rov los tsev xwb. Ov, li ntawd txhob txhawj, kuv twb nrhiav tau hluas nkauj lawm, es ib pliag kuv mam li coj koj mus. Ua li ntawd koj twb nrhiav tau lawm los? Es koj puas nrhiav tau tus koj npau suav pom ntawd na? Pom kawg li npawg, npau suav muaj tseeb tiag tiag li na. Kuv nyuam qhuav yuav toog pom xwb na, kuv tuaj ces kuv twb ntsib nws lawm, nws yog kiag tus kuv npau suav pom ntag os npawg. Ua li ntawd kiag ntag, koj mas hmoov zoo kawg npawg, nyuam qhuav tuaj xwb twb ntsib hluas nkauj lawm. Kuv tuaj nrog koj tuaj tau ob hnub no tsis pom ib tug hluas nkauj qhov twg li na. Tsis ua cas npawg, ib pliag kuv mam coj koj wb mus saib na. Ua li na, ib pliag yuav tsaus ntuj koj mus no mas koj yaum kuv thiab na, koj tsis txhob mus ib leeg na. Zoo li zaum tas los koj mus koj mus ib leeg xwb, kuv nyob tsis lom zem kiag li na. Txhob txhawj npawg, ib pliag kuv mam coj koj wb ua ke mus kiag. Ua li ntawd.